K'umuykuy qankunapaj, imaynalla karikushankichis? Kay p'unchaypi noqanchis uchhikanta ch'ajwarispa karisunchik kay ayllukunamanta, jinallataj Qollasuyupi, tukuy suyukunapi ima yuyarikuspa karin kay 15 p'unchaypi aymuray killapi. Jinallataj tiyan tukuy imaymana ayllukuna, yawar aylluqa karishan kay suyukunajta kallpachaynin, ichari? Manachus ayllukuna kanman chayqa, mana jatun suyu kanmanchu, nitaj juch'uy suyu kanmanchu, mana llank'aykuna kanmanchu, nitaj munanakuy kanmanchu tukuy noqanchejrayku. Kaypi karishan kay pikunachus kanku kay ayllukuna, ayllukuna karishanku, ñawpajtaqa karishanku pikunachus kanku tata mamakuna. Chayqa kashan chay kastilla simipi ninchis núcleo familiar, núcleo familiar, imaynatachá noqanchis karishanchis chay tata mamawan wawakuna kanchá qhari wawa, warmi wawa khuska, icharí? Ajina kallpachasqa karishan kay ayllukuna. Jinallataj kashallantaj pikunachus karinku kay jatun ayllu, yawar ayllu, chaypiqa kashan jatun mama, jatun tata, tata, mama, ipa, tiyu, sispa pana, qhari wawa, warmi wawa, manchay jatun kashan chay yawar aylluqa. Chanta kashallankutaj pikunachus sapanku sapanku kawsanku, ichaqa mamallawan kawsan, manchayqa tatallawan kawsan, ichaqa tatan wañupun, maman wañupun, mamallan, tatallan ñawpajmanqa apaspa kashan wawakunataqa, chay ayllupis kallantaj. Waj ayllu kallantaj kay pikunachus sawarakusqamantaqa t'aqanakunku, ichari t'aqanakunku, chaypitaj kawsakunku mamawan, manchayqa tatawan, manchayqa iskayninkuwan kawsakuspa kanku wawakunaqa. Ichaqa uj qanchischawta rin tatajman, waj qanchischawta rin mamajman, manchayqa sapa qanchischaw tukukuyta tatachus mamachus wawakunataqa qhawarin, chayta ima chay ayllupis kallantaj kay suyunchejpeqa, ichari? Waj ayllu kallantaj pikunachus mana mana tatanchu, mana mamanchu, pero paykunaqa waj wawakunata waqaychaspa kanku, mana wawankuchu, paykuna munanku wawata, chayrayku waqaychaspa kanku, paykunapis ayllullataj kanku, mana llawarmantachu, pero paykunaqa ayllu kanku, sumaj kallpachasqa. Chaymanta kallantaj waj ayllukuna, ichaqa chay sawarakuymanta t'aqanakunku, tata waj ladopi, mama waj ladopi, mama icha waj aylluta ruwakun, tata waj aylluta, tatajta ichaqa karqa waj wawakunan, mamajta waj wawakunan, chaymanta ashkhaman qotuchakullankutaj, chaypis ayllu kashallantaj, ichari? Wakin waj aylluqa kashan qhariwan warmillawan tantasqa, mana wawayoj kayta munankuchu, imajtinchus paykunajta chayqa munayninku, ichari? Chaypis ayllullataj. Entonces ajinamanta ayllukunataqa qhawarispa karinchej, ichari? Kay kastilla simiman tijrarispaqa karishan kay tipos de familia nisqa kay suyukunapi kashan familia nuclear. La familia nuclear está formada por los progenitores y por los hijos, ¿no es cierto? Después tenemos la familia extensa, que está conformado por el abuelo, por la abuela, papá, mamá, hijos, sobrinos, tíos, primos, etcétera, etcétera. Luego tenemos las familias monoparentales, en la que el hijo o hija cuenta con un solo progenitor. Puede ser que el papá haya fallecido o la mamá haya fallecido y solamente se hace cargo uno de los progenitores. La familia homoparental son cuando una pareja de varones o una pareja de mujeres decide adoptar un niño o una niña, también forma una familia. Familia de padres separados también es otro tipo de familia donde quizá el papá o la mamá también ha tenido sus hijos y ahí ya se forma una familia mucho más numerosa, ¿no? De los padres separados. Los padres separados están ya por otro lugar. Ahí de los hijos se hace cargo uno de ellos, ¿no? Cada fin de semana puede ser que el papá le vaya a ver con una asistencia familiar, o puede ser que la mamá también le vaya a ver a los hijos, pero ya están separados, desunidos la familia, pero sigue siendo una familia. La familia ensamblada o reconstituida es cuando dos parejas separadas de diferentes familias se van uniendo y hacen una sola familia, con los hijos de la pareja y los hijos, de, digamos, los hijos del varón y los hijos de la mujer, ambos ya forman una familia. Después tenemos la familia acogida, donde la pareja decide no tener sus hijos, solamente los dos quieren conformar la familia. Así, de esta manera, hemos podido ver los tipos de familia. Ajinamanta qhawarinchej imachus kay ayllukuna, yawar ayllukuna kasqankuta, jinallataj suyukunata kallpacharin. Manachus ayllukuna kanmanqa, mana kallpachasqa kanmanchu. Chari tukuy noqanchis, qampata, noqajta tiyapuwanchis, ayllu masikunanchis. Ajinamanta karishan kay tukuy ayllukuna, ichaqa chaypi mamawan, tatawan, wakinqa, wakin ayllukunapiqa kashan ñak'ariy, wakin ayllukunapiqa kashan kusiy. Ima ayllupitaq mana llakiy kanchu, tukuy ayllupi ñak'ariyqa tiyan, pero chaytaqa ama qunqanachu tiyan, eh? Kunanqa riqsirisunchis imaynachus kay ayllukuna karishan kay qhichwa simipi, imaynata nirikun sapa uj aylluq sutinta. Ajinamanta kashan kaypiqa, kay qhawarisunchis imanikuntaq sapa uj sutinpi, ya? Kaypi karishan yawar ayllu familia, nikun, tata, padre, mama, madre, qosa, esposo, warmi, esposa, churi, qhari wawa, el hijo, ususi o warmi wawa es la hija, wawqe, hermano, ñaña, hermana, turay, hermana o hermano, panay, hermano, kaypi tumpasut inchasun, tura, nikun, pichus, hermana. A ver, en castellano, cuando nos referimos a tura, tura, es cuando la hermana se refiere al hermano. En el caso mío, por ejemplo, yo soy mujer y a mi hermano le digo turay, mi hermano. En el caso del varón, cuando se refiere a la mujer, le dice panay, mi hermana. Panayki, tu hermana. Cuando se refiere de un varón hacia una mujer. Hatun tata, abuelo. Hatun mama, abuela. Allchhi, nieto o nieta. Ampullu, bisnieto o bisnieta. Tiyu, tío. Ipa, huch'uy mama, tía. Sispa tura, primo. Sispa pana, prima. Yerno, tolga. Yerna, qhachuni. Cuñada es cuñada. Ajinamanta riqsinchis kay yawar ayllukunata, cuñara, cuñado. Chari. Anchaypi karisharqanku imaynatachus sapa uj ayllupi ima sutiyuqchus kashanku chayta, ichari? Hinallataq nuqanchis uchikanta riqsirinchikña. Kunanqa riqsirispa karisunchis imaynata nisunman. Noqaj mamay? ¿Cómo podemos decir en castellano mi mamá en primera persona, en segunda persona, en tercera persona? Tanto en singular y en plural. Por ejemplo, tenemos en primera persona, en primera persona, mamay, que sería mi mamá. La raíz ahí es mama. Y la Y que está ahí, la ya, en quechua, sería el morfema. En tercera, perdón, en primera persona, mamay, mi mamá, ¿no? Que sería un pronombre posesivo. En segunda persona sería mamaiki, mamaiki, ¿no? Mamaiki, ahí está la raíz mama y la iki sería el morfema. Mamaiki, tu mamá. Después tenemos en tercera persona, maman. La raíz mama y la na sería el morfema, su mamá, en tercera persona. Tenemos en primera persona inclusivo, en primera persona inclusivo, que sería, ¿por qué decimos que es inclusivo? Porque incluye a todo el grupo, ¿no? Incluye a todo el grupo. Mamanchik, mamanchik. Tukuypata mamanchik. Mana noqajllatachu, mana payllapatachu. Tukuypata mamanchik. Ichari, noqajta, qampata, paypata, tukuyninchikpata. Incluye a todo el grupo. Nuestra mamá, mamanchik. Eso es inclusivo. Tenemos otro en primera persona que es exclusivo. Mamayku, mamayku, ¿no? Mamayku. Solo de nosotros nuestra mamá. De mí y de ella, digamos, de mí y de vos. Solo nuestra mamá. Mamayku, ¿ya? A los demás le estamos excluyendo. Sería el otro en plural en primera persona. Luego tenemos en segunda persona del plural, mamaykichik, mamaykichik, su mamá de ustedes, mamaykichik, ¿ya? Mamá sigue manteniendo y kichik sería el morfema, mamaykichik, de ustedes su mamá. Tenemos por último en tercera persona, mamanku, mamanku, mama sigue manteniendo y el inku sería el morfema, mamanku. Ichari, ajinamanta riqsirispa karinchis imaynachus kay ayllukuna, ayllukunata riqsirispa karinchis imaynatachus qillqarikun, imaynatachus rimarikun, ñawpaq kaq t'aqaypi, iskay kaq t'aqaypi, kinsa kaq t'aqaypi. Ichari, kastilla simipi ninchis primera persona, segunda persona, tercera persona, hinallataq riqsirinchis. Hinata pukllay atisunman tukuy pikunachus ayllupi kaqkunawan. Ajinamanta ayllumanta riqsirinchis, wak p'unchaykama, wak p'unchay watejmanta riqsirillasuntaq imaynatachá noqanchis parlariyta munanchis qheshwa simipi. Qheshwa simita ñawpaqman thaskirichina kachun wak kutikama, pachi pachi.